Je regarde la bête pendant qu'elle se lèche, pour mieux se confondre avec tout ce qui l'entoure. Ses yeux, couleur de houle, à l'improviste, sont la mare tirant à elle le linge sale, les détritus, celle qui arrête toujours l'homme. La mare, avec sa petite place de l'opéra dans le ventre, car la phosphorescence est la clé des yeux de la bête qui se lèche. Et sa langue, dardée, on ne sait à l'avance jamais vers où, est un carrefour de fournaises. D'en dessous, je contemple son palais, fait de lampes dans des sacs. Et sous la voûte bleue de roi, d'arceaux dédorés en perspective l'un dans l'autre, pendant que court le souffle, fait de la généralisation à l'infini de celui de ces misérables, le torse nu, qui se produisent sur la place publique, avalant des torches à pétrole dans une aigre pluie de sous. Les pustules de la bête resplendissent de ces hécatombes de jeunes gens dont se gorge le nombre. Les flancs protégés par les miroitantes écailles que sont les armées bombées, dont chacune tourne à la perfection sur sa charnière, bien qu'elles dépendent les unes des autres, non moins que les coqs qui s'insultent à l'aurore, de fumier à fumier. On touche au défaut de la conscience. Pourtant, certains persistent à soutenir que le jour va naître. La porte, j'ai voulu dire la bête, se lèche sous l'aile. Et l'on voit, est-ce de rire, se convulser des filous au fond d'une taverne. Ce mirage dont on avait fait la bonté se raisonne. C'est un gisement de mercure. Cela pourrait bien se laper d'un seul coup. J'ai cru que la bête se tournait vers moi. J'ai revu la saleté de l'éclair, qu'elle est blanche dans ses membranes, dans le délier de ces bois de bouleau où s'organise le guet, dans les cordages de ces vaisseaux, à la proue desquels plonge une femme que les fatigues de l'amour ont parée d'un loup vert. Fausse alerte. La bête garde ses griffes en couronne érectile autour des seins. J'essaie de ne pas trop chanceler quand elle bouge la queue, qui est à la fois le carrosse biseauté et le coup de fouet, dans l'odeur suffocante de cicindelle, de sa litière souillée de sang noir et d'or. Vers la lune, elle aiguise une de ses cornes à l'arbre, enthousiaste du grief, en se levant avec des langueurs effrayantes. Flattée, la bête se lèche le sexe. Je n'ai rien dit.